Bonjour, aujourd'hui je vous propose une relaxation hypnotique, c'est-à-dire une hypnose légère ou une relaxation profonde, selon comment vous vous laisserez aller, pour vous apaiser face au bruxisme. Il pourra être intéressant également de compléter ce travail par une séance personnalisée avec un hypnothérapeute de confiance. Pour cela, je vous conseille de mettre en parallèle votre histoire de vie et l'histoire de ce bruxisme dans votre vie et de trouver le ou les événements en lien entre ces deux histoires. Ce sont ceux-ci que vous pourrez travailler en hypnose. Pour cette étape à présent, prenez le temps de vous installer le plus confortablement possible, dans une posture que vous pourrez bien sûr réajuster si vous en avez besoin. Levez légèrement les yeux et tout en écoutant le son de ma voix, vous pourrez alors tranquillement fermer vos paupières, maintenant ou tout à l'heure. Portez votre attention sur le dessus de votre tête et imaginez que chacun de vos muscles se détende. Continuez avec l'arrière de votre tête, votre nuque, vos trapèzes se détendent à leur tour. Les muscles de vos épaules et puis les muscles de votre dos. Vos muscles fessiers se détendent et l'arrière de vos jambes, l'une et puis l'autre. Chacun de vos pieds. Et puis les muscles de l'avant de votre corps, le dessus des jambes, le ventre, le thorax, les épaules, le cou et le visage, le front et les oreilles. Laissez-vous maintenant transporter sur une plage où l'eau est calme et où vous vous sentez totalement en sécurité. Vous pouvez voir la beauté du contraste entre le bleu de la mer et la couleur du sable. L'odeur de l'embrun vous monte aux narines, tandis que vous sentez la texture molle du sol sous vos pieds. Écoutez la mélodie des vagues douces qui vont et qui viennent. Elles viennent et elles vont. Elles viennent vous apporter plus de calme et repartent avec les tensions. Plus de calme et moins de tension. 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 Et tandis que vous rentrez dans un état de détente profond et agréable, vous écrivez votre prénom sur le sable humide, là où les vagues ne parviennent pas à chaque fois. Et lorsque chacune des lettres de votre prénom sera complètement effacée, vous rentrerez dans un état hypnotique léger, totalement sécure et agréable. Plus de calme et moins de tension. Plus de calme
et moins de tension. Plus de calme et moins de tension. À présent que votre prénom a été totalement effacé par les vagues, visualisez votre mâchoire et peut-être de façon symbolique ce qui l'empêchait de se détendre par un objet, une couleur, une texture. De quelle manière pourriez-vous l'aider pour retrouver du confort? Peut-être est-ce en ajoutant petit à petit de la peinture blanche pour éclaircir cette couleur. Peut-être est-ce en la dégageant de l'objet avec précaution. Peut-être est-ce en la massant avec bienveillance par la pensée. Peut-être est-ce en desserrant manuellement quelque chose qui lui serait attaché. Faites ce qu'il faut en prenant votre temps. Et je suis certaine que vous le faites très bien. Car vous seul savez ce qui est bon pour vous. Pendant que vous continuez ce travail pour détendre votre mâchoire, étape par étape, avec délicatesse et bienveillance, et selon ce qui vous convient le mieux et vous fait le plus de bien. Je vais m'adresser à votre inconscient, qui est toujours présent et écoute. Alors, très cher inconscient, je vais te demander plusieurs choses que tu effectueras dans tout le temps inconscient dont tu auras besoin. Cherche quelle est l'intention positive qui se trouve derrière ce bruxisme. Et puis cherche 10 nouveaux comportements qui répondent à cette intention positive. Choisis-en 3 et teste-les dans toutes les situations possibles et imaginables afin d'être certain qu'ils amènent beaucoup de positif. Et quand tu auras terminé, choisis le meilleur et installe-le. Puis regarde les effets demain, dans 1 mois, dans 3 ans. Merci, cher inconscient. Et puis, je m'adresse à vous. Lorsque vous aurez terminé de visualiser le desserrement de votre mâchoire et qu'elle aura retrouvé plus de confort et de détente, vous retrouverez toute votre énergie et reviendrez pleinement dans l'instant présent, souriant, serein, dynamisé, harmonisé. Prenez une grande inspiration et ouvrez les yeux.